ze peb niam thiab txiv tej kwv tej tij yog no. Hnub no kuv pom Vajtswv txoj kev hlub lawm, kuv thiaj li xav tias kuv yuav hlub niam hlub txiv hlub kwv hlub tij. Yog no kuv thiaj zoo siab ua Vajtswv tsaug uas Vajtswv muaj txoj kev hlub puv npo rau peb txhua leej txhua tus uas thiab nws muaj txoj kev hlub los qhia rau peb txhua leej txhua tus. Kuv khaws tau Vajtswv txoj kev hlub lawm, kuv zoo siab ua Vajtswv tsaug kawg nkaus, thiab Vajtswv qhia rau kuv ntau yam kom ua ib tug neeg ntseeg yog zoo li cas. Yog no kuv zoo siab ua Vajtswv tsaug. ขอบคุณพระเจ้าเนาะ ที่เขาบอกว่าพระเจ้าได้สอนเขาหลายอย่างในมื้อนี้ สิ่งที่เขาได้รับจากพระเจ้าที่พระเจ้าสอนเรื่องเกี่ยวกับความฮักในชีวิตของเขาเนาะ โอเค เปิดโอกาสให้กับคนต่อไป ผู้ใดยังมีขอเชิญออกมาเลยเนาะ ຄິດວ່າຊິອອກມາແລ້ວ. ເອົາ ຍັງມີບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ຜູ້ຍິງເດ້ ບໍ່ມີໃຜຢາກຈະຂຶ້ນມາກ່າວຂອບຄຸນພະເຈົ້າໄດ້ບໍ່ມື້ນີ້? ມາອີກຄົນໜຶ່ງແລ້ວ. Kuv kuj zoo siab ua Vajtswv tsaug, ua Vajtswv tsaug coj peb txhua tus nyob rau hnub no yom. Kuj muaj cov xib hwb, txwj laug txhua tus lawv kuj tau muaj lub sij hawm no tuaj rau peb koom kawm Vajtswv txoj lus ua ke. Es kuv kuj zoo siab ua Vajtswv tsaug, kuv los kuj zoo ib yam li kuv tus yawm yij uas tau hais no thiab. Kuv yog ib tug tub yau, kuv kuj muaj lub siab nruj siab tsiv yav tas los. Kuv kuj ua tsis tau tej uas cov laus hais lus, twb hais ntua yus xwb los yus tseem tsis txawj teb lawv, ua rau ntau zaus ua rau cov niam cov txiv cov kwv tij txhua tus lawv tu siab tag kev cia siab lawm. Tiam sis hnub no kuv ua Vajtswv tsaug uas Vajtswv coj kuv tuaj hnov Vajtswv txoj lus txog txoj kev hlub, es kom yus yuav muaj lub siab hlub yus niam yus txiv nrog rau yus cov me nyuam, thiab hlub Vajtswv kom kawg yus lub siab. Es kuv ua Vajtswv tsaug rau Vajtswv txoj kev hlub. Hnub no kuv tau tuaj mloog Vajtswv txoj lus txhawb tau kuv lub zog, es kuv vam hais tias txhawb tau nej txhua tus thiab. Es kuv ua Vajtswv tsaug. Kuv yuav hloov, txij hnub no mus kuv yuav hloov, kuv yuav ua ib tug neeg zoo pub rau kuv niam kuv txiv, pub rau kuv tsev tib neeg, nrog rau cov kwv tij zej zog thiab tshwj xeeb rau kuv tus Vajtswv thiab. Es kuv ua Vajtswv tsaug. ເອເມນ ຂອບຄຸນພະເຈົ້າເນາະ ຄົນທີສອງ. ຍັງມີບໍ່ ຄົນທີສາມ? ເປີດໂອກາດໃຫ້ກັບພີ່ນ້ອງເນາະ ຕອນນີ້ເປັນເວລາຂອງພີ່ນ້ອງ. ອອກມາແລ້ວ ອອກມາແລ້ວ ເປີດທາງໃຫ້ເຂົາເຈົ້າແດ່. Kuv muaj ib qho yom, kuv yog ib tug neeg phem tshaj plaws ntiaj teb qab ntuj khwb no. Kuv puag thaum kuv niam nyuam qhuav yug kuv, kuv mob plab tshaj cov tag nrho kuv niam ib pab me nyuam los kuv phem tshaj. Tsis tas li ntawd kuv niam yug tau kuv rau sab nraud, kuv muaj peev xwm nyob tau ib xyoos rau kuv niam lwj siab tau ib xyoos nkaus. Yog kuv lub neej no kuv ua tsis tau ib qho zoo rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd txoj kev cia siab. Kuv lub neej thaum kuv loj kuv tawm tawm ncauj, kuv niam kuv txiv txib kuv mus zov me nyuam los yog mus ua luag kuv tsis mus li. Txog qhov kuv niam kuv txiv muab kuv ntaus kiag kuv mam mus xwb. Vim yog kuv tsis paub Vajtswv los yog dab muab kuv tswj khov dhau puag thaum nruab thiab los lawm los yog tias yog ua cas kuv tsis paub kuv tus kheej li. Ces no kuv mam li los paub Vajtswv, kuv mam li los paub Vajtswv txoj lus hais tias ua neej nyob yus phem phem ces nyob nyob yus caj tau yus cov los yeej yuav phem rau yus thiab. Ces no kuv mam li paub kuv niam kuv txiv lawv txoj kev lwj siab rau kuv. Nim no kuv los kuv loj ces kuv tawv tawv ces kuv niam lawv foom foom kuv hais tias kuv mus ua kuv lub neej yeej tsis zoo, ces kuv txawm mus ua kuv lub neej tsis zoo tiag tiag li, mus ua neej ua tsov ua ras xwb. Tsis tas li ntawd tseem los txeeb luag tug thiab. Haj tseem los txeeb luag txij luag nkawm, mus rhuav luag lub neej liam tag. Zaum no luag khiav luag lawm los yus lub neej yeej tsis zoo qhov twg tuaj. Es kuv niaj hnub kuv yeej ua tsis tau kuv lub siab no li. Yog tias yog dab ntxwg nyoog tswj tau kuv khov dhau lawm los yog tias yog ua cas, es kuv mus txeeb luag tug xwb los kuv yeej tsis zam txim rau luag li. Ces nyuam qhuav lub vas thib tas, peb cov niam tsev nyuam qhuav tham tham hais tias lawv tseem tham tham ces kuv txawm mus pw pem teb ces kuv txawm xav tias sim neej no tau yus lub neej tsis zoo los yus muaj kev txhaum loj dhau lawm. Yus tej kev txhaum ib suav tsis txheeb li. Ib suav tsis txheeb li cas yus lub neej yuav phem tag npaum no, phem kev puag thaum yus niam yus txiv yug tau yus los rau pom lub ntiaj teb no los laus li no yeej tsis muaj ib qho zoo rau yus lub neej, ces yog yus phem dhau los tias yog dab ntxwg nyoog muab yus tswj khov dhau lawm. Yus yeej tsis pom yus txoj kev tom ntej, yus zoo nkaus yus ua neej yus yeej tsis pom tom hauv ntej li. Ces wb mus pw pem teb ces kuv txawm xav ib hmos tias ntuj, sim neej no Vajtswv, Vajtswv, sim neej no kuv lub neej lwj siab tag npaum li no, kuv lub neej txom nyem tag npaum li no, ntshe yog kuv poob thav los rau lub ntiaj teb no kuv ua kev txhaum nkaus nkaus xwb kuv lub neej thiaj phem tag npaum li no. Ntshe muaj ib hnub twg kuv yuav mus lees kuv tej kev txhaum rau Vajtswv, seb Vajtswv puas daws kuv lub txim no es kuv lub neej no lawm yav tod es kuv puas yuav ua neej zoo li luag tej. Ces muaj peev xwm mob kuv lub siab ib hmos nkaus, kuv yeej tsis tuag ib tug dab ntub. Ces kuv xav tias ntshe yog dab ntxwg nyoog muab kuv tswj khov dhau lawm kuv thiaj phem tag npaum li no, ces kuv yuav mus qhia rau Vajtswv kom Vajtswv daws kuv tej kev txhaum no mus es kom yav no lawm yav tod ces kom kuv lub siab yuav no nyob kaj nrig ib yam li luag tej. Kuv kawm Vajtswv txoj lus los zoo nkaus ib tug dab tsi yeej npog rawv kuv lub siab, yeej tsis tshem li, kuv yeej tsis nkag siab ib qho lub txoj plaub hau uas kuv txawm kawm tej suab nkauj los zoo nkaus ib tug dab tsi yeej npog rawv kuv lub siab xwb, kuv yeej zoo nkaus kuv lub siab yeej tsis to qhov hlo li. Kuv chim siab tiag tiag li, mob ko. Mob ko ntshe yog Vajtswv pab kuv, ntshe Vajtswv hais rau kuv hais tias kom kuv cia li los lees rau Vajtswv es kuv lub neej thiaj zoo no ces kuv lub siab yeej xav tias ntshe kuv yuav los lees rau Vajtswv es kom Vajtswv tshem kuv tej kev txhaum lossis tshem kuv tej siab nruj siab tsiv no lossis yog dab ntxwg nyoog ho muab kuv es tswj tau khov dhau es tswj puag thaum nruab thiab los thiaj phem tag npaum no los kom kuv lub neej no yav tod cia li zoo li. Kuv muaj xwm xav li no ib hmos ces tag kis kuv tus ntxawm wb los ces wb cia li los poob tsheb kiag nram ko, ntshe yog dab twb muab kuv dov kiag nram ko es dab yuav muab kuv nkaug kiag kom tuag kiag nram ko no, tab sis yog muaj Vajtswv pab es kuv thiaj li tsis tuag es thiaj li rau kuv es lub hauv caug no ntsuab xiab npaum li no xwb. Kuv zoo siab ua kuv tus Vajtswv tsaug es yog muaj Vajtswv kuv thiaj tsis tuag es thiab Vajtswv thiaj qhia rau kuv los es paub Vajtswv txoj kev hlub mas kuv zoo siab tshaj plaws ua Vajtswv tsaug. Es sawv daws txhob phem li kuv lawm es nyob tsam tau txoj kev nyuaj nyuaj siab lawm sim neej no es yog tsis tau paub Vajtswv es thiaj li phem xwb, yog paub Vajtswv lawm ces yeej tsis ua phem lawm os. Amees. ขอบคุณพระเจ้า Vajtswv tsaug rau Vajtswv txoj kev hlub, kwv hnub no peb tau tuaj kawm thaum xwb lees qhov thaum sawv ntxov has txug has tas yuav tsum hlub yeeb ncuab, hab hlub tug kws tsim txom yug, thov Vajtswv paab rau tug kws tsim txom yug. Thaum xwb Pob Tsuas qha has txug kws tas yuav tsum muaj nplooj sab dlab sab zoo, ua zoo, muaj lub sab hlub, hab ntau ntau tab sis kuv ncu tsis tag. Has ntawm xwb Nduas Ncas qha has txug tas yav tom ntej kws dhau lug lawm yug tsis txhob muab lug has. Hab nqai thib ob, Qee thib ob ntawd txhob muab yus tus nqus pub lwm tus, qhov yog piv txwv lwm tus coj lug has. Txhua nqe thib peb twb yus tsis tshua zoo lawm has muab lawm. ยังเปิดเวลาให้กับพี่น้องอีกเนาะ ผู้ใดยังมี Ua Vajtswv tsaug yog hnub no yog ib hnub koom txoos zoo tshaj plaws, ua Vajtswv tsaug. Qhov Vajtswv pub peb los paub Vajtswv. Tsis tas li ntawd xwb, yog Vajtswv tseem pub cov xib hwb txhua txhua tus yuav tus coj thiab tawm txoj ncauj ke rau peb los paub Vajtswv muaj txoj kev sib hlub yog. Qhov tseem ceeb tshaj plaws ua Vajtswv tsaug uas lub koom txoos no yog lub tshwj xeeb, kuv pom tau tias yog nej nkag siab thiab nej to taub yam li kuv, nws tshwj xeeb rau yus heev. Ntau ntau lub phab nis uas yus mus koom, tej zaum yus mus deb tshaj qhov no pes ob peb xuab moos los kuj twb tsis tseem ceeb li peb lub koom txoos peb tuaj koom ua ke kawm Vajtswv txoj lus ntawm no. Xws li qhov tseem ceeb yog kuv to taub li xws li xib hwb Pob Tsuas yog tshwj xeeb ntawm yawg zaj yawg qhia txog txoj kev peb hais lus nyob rau peb lub neej ntseeg lossis peb txoj kev sib hlub sib raug zoo. No yog kom peb yuav tsum ua zoo, muaj txoj kev sib hlub, hais lus zoo. Qhov no yog qhov uas haum kuv siab thiab raug kuv siab tshaj plaws, uas kuv ib txwm nyiam thiab kuv ntshaw. Tiam sis tu siab uas yus ho ua tsis tau, ua Vajtswv tsaug thaum Vajtswv pab kom yus ua tau. Ib qho kuv pom yog tus txiv tsev puas tas los thib ob los rau ntawm no. Ua ntej kuv pom yawg lub neej yog kuv los ntseeg Vajtswv tau ib las nyab tau ib tag xyoo no xwb yog, thaum kuv pom hais tias yawg tseem nyob ntawm lub neej tsis ntseeg Vajtswv, kuv tus no nrog yawg ua neej los lawm ua ntu zus kuv pom tau tias yawg kev ua neej yawg yeej hais lus txawv, yawg yeej tsis txawj xav tsis thooj tus tam sim no. Tiam sis thaum tom qab kuv pom tias yawg los ntseeg Vajtswv, ib ntus los rau tom qab no, ntau zaug yawg tuaj hauv tshaj, yawg tuaj koom kawm Vajtswv txoj lus, ntau ntau zaug mus kuv pom tau tias yawg tus kheej hloov mus lawm deb tshaj, yog muab hais tias yawg tseem zoo tshaj yus lawm thiab. Ib qho yog kuv pom tau, es kuv ua Vajtswv tsaug qhov vim muaj cov xib hwb lawv cob qhia kom peb txawj sib hlub, peb txawj hais lus zoo, txawj hais lus kom sib haum xeeb. Qhov tshwj xeeb yog qhov tseeb tiag tiag uas kuv to taub hais tias peb hais lus zoo, peb sib txhawb zog txhawb siab, yus hais lus kom zoo, yus hais zoo luag mloog, ces yog qhov no yog ib qho txhawb tau peb lub zog heev, ua rau peb lub neej ntseeg peb muaj txoj kev hlub nyob nrog peb. Ib qho tshwj xeeb kuv thov ua Vajtswv tsaug, thov Vajtswv pab kom cov xib hwb muaj txoj sia nyob ntev, hlub peb mus ntxiv ntxiv li yav tom ntej. Ua Vajtswv tsaug. ขอบคุณพระเจ้าเนาะ ที่ว่าพระเจ้าให้โอกาสที่ว่ามาร่วมงาน คือข้าน้อยเองก็อยู่ที่เมืองน้อยเนาะ ที่ว่าขอบคุณพระเจ้า ทางอาจารย์ แล้วก็หมดทุกคนที่มีภาระใจที่ว่าเฮ็ดงานนี้ ข้าพเจ้าเองก็ขอบคุณพระเจ้าหลายๆ ที่ว่าที่ได้มาเฮียนเนาะ เรื่องหัวข้ออันเน้นหนักก็คือความฮัก ความฮักของพระเจ้าที่มีต่อมนุษย์ แล้วข้าน้อยก็ขอบคุณพระเจ้า ทางอาจารย์ที่สอน บ่ว่าจะเป็น แม้แต่ว่าศัตรูของพวกเฮานั้น พระเจ้าก็ยังบอกให้เฮาฮัก พระเยซูทรงสอนให้เฮา ฉะนั้นข้าน้อยคิดว่าสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่เฮ็ดให้ข้าน้อยมีการที่จะฮับใช้พระเจ้า แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าที่ว่าอาจารย์ได้สอนให้ฮู้ถึงการสัมพันธ์พระเจ้ากับมนุษย์เนาะ ที่ว่าอาจารย์สมหวังได้สอนกับ แล้วก็สอนถึงเรื่องการดำรงชีวิตครอบครัวของเฮา ว่าเฮาจะเฮ็ดแนวใดเนาะ การฮัก ความฮักที่มีต่อพ่อแม่ของเฮา แล้วก็หลายๆ คน ข้าน้อยก็ขอบคุณพระเจ้า แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ข้าน้อยก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับอาหารที่ว่าอ้ายเลี้ยงเนาะ ที่ว่าที่ได้จัดเตรียมก็แซ่บหลาย แล้วก็สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ก็ดลใจและเห็นหน้าพี่น้องหมดทุกคน ก็แม่นคนที่น่าฮักหมดทุกคน ลูกชายและลูกหญิงของพระเจ้า สิ่งนี้ก็ขอบคุณพระเจ้า หน้า แต่ว่าไปทางล่าง Kuv zoo sab ua Vajtswv tsaug kws hnub no Vajtswv muab Vajtswv txuj lug txuj kev hlub qha rua peb txhua tug. Txawm has tas leej twg yuav tsis ua le ntawd los kuv yuav ua kom tau le Vajtswv txuj lug. Hab kuv zoo sab es no nws xib hwb no tsav tau muab ib co tshuaj rua kuv coj moog noj, es kuv ob txhais npaab los kuj zoo hab. Tim tsev pov laub tug muab rua kuv coj moog qhwv hab. No nam tsev Nplooj Yeeb tau thov Vaajtswv rua kuv peb zag, kuv ob txhais npaab kws mob mob ntawd zoo lawm. Kuv zoo sab ua Vaajtswv tsaug has tas Vaajtswv hlub kuv tshaj plawg le, Vaajtswv tseem paab rua kom kuv zoo hab. Tab sis kuv tseem tshuav kab mob ntau yaam, kuv tseem ca sab has tas Vaajtswv tseem yuav paab kom kuv zoo hab. Es kuv ua Vaajtswv tsaug, Vaajtswv, koj ib leeg xwb hab le muaj kev hlub, koj xwb hab le hlub kuv tshaj plawg. Zoo le ntawm kuv tug kheej ces yeej tsis muaj leej twg hlub le, rua qhov yug lug tsis ntxim hlub, tsis muaj leej twg hlub ces ca tam no kuv mam ua ib sab tas tshuav Vaajtswv ces Vaajtswv mam hlub kuv. Ua tsaug Vaajtswv. เอา ขออีกสามคนสุดท้ายเนาะ ยังมีบ่ สามคนสุดท้าย ຮີບຈັບຈອງ. ສະບາຍດີເນາະ ພີ່ນ້ອງໝົດທຸກຄົນ. ກໍຂ້າພະເຈົ້າກໍບໍ່ມີຫຍັງ ແຕ່ວ່າຂ້ານ້ອຍກໍຢາກຂອບຄຸນພະເຈົ້າ ເພາະວ່າມື້ນີ້ກໍສະແດງທາງໜ້າການຮ່ຳຮຽນຂອງພວກເຮົາມາຮອດຕອນນີ້ກໍເປັນເວລາທີ່ຈະສຸດທ້າຍແລ້ວ ແຕ່ກໍຂອບຄຸນພະເຈົ້າທີ່ໄດ້ ຂ້າພະເຈົ້າເອງກໍມີຄວາມພາກພູມໃຈ ແລ້ວກໍມີຄວາມພ້ອມທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງ ຂ້າພະເຈົ້າກໍເບື້ອງໃນການສອນ ແລ້ວກໍເບື້ອງໃນການຕັ້ງໃຈຮ່ຳຮຽນ ພີ່ນ້ອງໝົດທຸກຄົນກໍບໍ່ມີຜູ້ໃດຈະງ່ວງນອນເນາະ ຜູ້ໃດກໍຕັ້ງຈິດຕັ້ງໃຈ ແລ້ວກໍຂອບຄຸນພະເຈົ້າທີ່ໝົດທຸກຄົນມາທີ່ນີ້ກໍເພື່ອມີພາລະໃຈ ເພື່ອຮັບໃຊ້ງານຂອງພະເຈົ້າ ກໍຂອບຄຸນພະເຈົ້າ. ສຳລັບມື້ນີ້ກໍຂ້າພະເຈົ້າກໍໄດ້ບົດຮຽນຫຼາຍ ຫຼາຍບົດທີ່ວ່າຈະມານຳໃຊ້ຝຶກຝົນຫຼໍ່ຫຼອມຕົນເອງ ຂ້າພະເຈົ້າເອງ ແລ້ວກໍພ້ອມດ້ວຍຄອບຄົວ ແລ້ວກໍຍາດຕິພີ່ນ້ອງ. ເວົ້າສະເພາະ ເວົ້າລວມກໍຄືຄວາມຮັກ ອັນນັບແຕ່ສີ່ອາຈານທີ່ສອນກໍເວົ້າເລື່ອງຄວາມຮັກ ແຕ່ສິ່ງສຳຄັນກໍຄືທີ່ຄວາມຮັກ ອັນປະການສຸດທ້າຍກໍລະຫວ່າງພະເຈົ້າກັບມະນຸດ ອັນນີ້ກໍຂອບຄຸນພະເຈົ້າ. ຖ້າວ່າພວກເຮົາບໍ່ມີພະເຈົ້າ ພວກເຮົາກໍ ຄົນເອງກໍເຊື່ອແນ່ວ່າພວກເຮົາຈະບໍ່ພົບກັນໃນມື້ນີ້ເນາະ. ອັນນີ້ກໍຂອບຄຸນພະເຈົ້າທີ່ພະເຈົ້າຍັງໃຫ້ພວກເຮົາມີໂອກາດເວລາ ກໍຂອບຄຸນພະເຈົ້າພິເສດ ໂດຍສະເພາະຄົນໜຸ່ມ ແລ້ວກໍຫຼານນ້ອຍຫຼານກາງ ກໍມີຫຼາຍພາກສ່ວນທີ່ມາມື້ນີ້ກໍຕັ້ງໃຈຮ່ຳຮຽນ ແລ້ວກໍເຊື່ອແນ່ວ່າຈະໄດ້ບົດຮຽນ ເພື່ອປະຕິບັດໃນວຽກງານຂອງພະເຈົ້າທີ່ເຮົາຈະນຳໃຊ້. ອັນນີ້ກໍຂອບຄຸນພະເຈົ້າເນາະ. ວັນນີ້ກໍເຊື່ອແນ່ວ່າພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍໝົດທຸກຄົນ ແລ້ວກໍຈະໄດ້ຮັບພະພອນ ບໍ່ຫຼາຍກໍໜ້ອຍ. ແລ້ວກໍຂອບຄຸນພະເຈົ້າສຳລັບໜ້າງານໃນຄັ້ງຕໍ່ໄປໃນປີໜ້າ ໂດຍສະເພາະນີ້ກໍເປັນເດືອນທີ 10 ແລ້ວ ຍັງອີກແຕ່ 2 ເດືອນ ມັນຈະໝົດ 2020 ແລ້ວ ຈະເຂົ້າໃນ 2021 22 ໄປ ອັນນັ້ນ ແລ້ວກໍເຊື່ອແນ່ວ່າ ແລ້ວກໍໝົດທຸກຄົນຂໍອະທິຖານໃຫ້ມີໃນຄັ້ງຕໍ່ໄປຫຼາຍໆເທື່ອ ແລ້ວກໍຈະຈັດບໍ່ແມ່ນແຕ່ຢູ່ສະຖານທີ່ແຫ່ງນີ້ ບາງເທື່ອກໍຈະເຄື່ອນຍ້າຍເນາະ ໄປທາງນ້ຳຖ້ວມເໜືອບໍ ນ້ຳຖ້ວມໃຕ້ບໍ ໄປແລ້ວພະເຈົ້າຈະຈັດພິທີນັ້ນ ກໍຂໍໃຫ້ພວກເຮົາເຫັນໜ້າເຫັນຕາກັນດົນໆຫັ້ນແຫຼະ. ຂໍຂອບຄຸນພະເຈົ້າ. ອັນນີ້ກໍມີໜ້ອຍໜຶ່ງແດ່ເນາະ ມີຄຳພະຍານໜຶ່ງທີ່ຕື່ນເຕັ້ນ. Kuv yuav hais Hmoob thiab yom, rau qhov xyov puas muaj leej twg puas paub lus Nplog txhij thiab, lus Nplog nej sawv daws puas paub txhij? Yog tos ib txhia pem roob, qhov nyuaj mas nyuaj peb yog pem roob yom, yog lus Nplog ces ua li peb cov los peb zaug, lawv tias tuaj tuaj mus paub yuav xib hais xib dab tsi. Npaj los kuv thiaj hais ua lus Hmoob ntau xwb yom. Ib yam ua rau kuv muaj kev uas zoo siab tshaj no ces yog hnub no no ces kuv pom tau tias zoo li no. Peb txhia nyob pem tej roob yom, tej qho no ces kuv twb xav tias nej tuaj tsis txog tab sis nej tuaj ntxov ntxov lawm. Nej tseem siv nyiaj siv dag siv zog tuaj deb deb los nej cia li tuaj koom tuaj txog. Mas qhov kuv zoo siab tshaj plaws, ua kuv zoo siab tshaj plaws no ces yog nej tseem tuaj no na. Nej tuaj puag pem tej kev nko nko kev phem phem los nej tuaj txog tuaj koom hnub no yam muaj kev zoo siab kawg no ces ib qho kuv zoo siab ces yog pom nej qhov no. Mas kuv xav tias yog nej tsis muaj Vajtswv tiag nej tsis tuaj deb li ntawd thiab, kev phem phem kev nko ntsuas li kuv tuaj nej tej kev mas zoo nkaus li nyuaj kawg li tab sis nej tuaj koom hnub no siv nyiaj siv txiaj tuaj koom no ces ib qho kuv zoo siab rau qhov ntawd na. Thov Vajtswv ntuj foom koob hmoov rau nej cov uas siv dag siv zog siv nyiaj siv txiaj tuaj koom yom. ນີ້ຂ້ອຍກໍຢາກຂອບຄຸນພະເຈົ້າ ຊີວິດຂ້ອຍນີ້ເປັນໜ້າລະອາຍເນາະ ແຕ່ກີ້ຂ້ອຍເອົາຜົວໄດ້ 20 ປາຍປີ ແລ້ວຜົວຂອງຂ້ອຍກິນຢາມ້າຢາຝິ່ນ ແລ້ວຂ້ອຍກໍໄປເຊື່ອພະເຈົ້າໄດ້ 2 ປີປາຍນີ້ ໄລຍະຜ່ານມາເຂົາບໍ່ໄດ້ເວົ້າຫຍັງ ເຂົາໄປສົ່ງຂ້ອຍຢູ່ໂບດພຸ້ນນະ ແລ້ວເອົາໄປເອົາມາເຂົາຫັກຫຼັງ ເວົ້າກັນ ຫຍັງເຂົາບໍ່ໃຫ້ຂ້ອຍເອົາຈັກຢ່າງ ວ່າຂ້ອຍຜິດຫຼາຍ ຂ້ອຍເຊື່ອພະເຈົ້າ ແລ້ວຄ່າດິນເຂົາກໍບໍ່ເອົາຂ້ອຍຈັກອັນ ແລ້ວກໍເຮືອນເຂົາກໍເອົາ ແລ້ວຂ້ອຍກໍພາຍຕະຄິງລາໃນບ້ານນັ້ນວ່າ ຂ້ອຍເປັນຜູ້ຜິດ ເຊື່ອພະເຈົ້າ ວ່ານັ້ນ ຜິດບ້ານຜິດເມືອງ ຜິດຜີເຮືອນຜີຊານ ມາຕົກຢູ່ດອນຄຳພີ້ ໄປເອົາເບີອັນນ່າຍົກຍ້າຍ ເອົາເບີຍົກຍ້າຍມາຍື່ນໃນບ້ານເຂົາ ໃນບ້ານເຂົາກໍບໍ່ຮັບ ວ່າຂ້ອຍເຊື່ອພະເຢຊູ ເຂົາບໍ່ເອົາ ອັນນີ້ກໍຂອບຄຸນພະເຈົ້າ ຊີວິດຂ້ອຍສ້າງເປັນ. ໂອເຄ ຂອບຄຸນພະເຈົ້າເນາະ ສຳລັບຄຳພະຍານຂອງແຕ່ລະຄົນ. ຂ້ອຍເຊື່ອເຫຼືອເກີນວ່າຍັງມີອີກຫຼາຍໆຄົນເນາະ ທີ່ຍັງມີຄຳພະຍານທີ່ຢູ່ໃນຊີວິດຂອງເຮົາທີ່ຢາກຈະກ່າວອອກມາ, ແຕ່ວ່າເນື່ອງຈາກເວລາຂອງເຮົາມີຂີດຈຳກັດໃນມື້ນີ້ ໃຫ້ພີ່ນ້ອງຜູ້ໃດຍັງບໍ່ໄດ້ກ່າວຄຳພະຍານມື້ນີ້, ມື້ອື່ນວັນອາທິດເຮົາກໍກ່າວຄຳພະຍານວັນອາທິດມື້ອື່ນກໍໄດ້ເນາະ. ສຳລັບມື້ນີ້ການກ່າວຄຳພະຍານຂອງເຮົາໄດ້ສິ້ນສຸດລົງພຽງເທົ່ານີ້. ແລ້ວຕໍ່ໄປຈະເປັນການສະຫຼຸບວຽກທັງໝົດທີ່ເຮົາເຮັດໃນມື້ນີ້ ຕັ້ງແຕ່ເຊົ້າຈົນຮອດຕອນແລງ.